Bang, bayakhonkotha labo Scooby-Doo. Bafuna ukufana nami, try something new. Dude, I'm not afraid, what you gonna do? Bheka mangena, zonke izinja sithula du. Yeah, well, you can call me the dream chaser. 1 2 1 2, i-mic ngisayi-checka. Hlezi ngidala inkinga, I'm the troublemaker. Uzongithola ngisemgwaqeni, I'm the street gangster. You don't know me? I'm from GMI. If you hate me, I don't give a fuck. I'm very fast, call me motorbike. You can hate me, mjida, if you wanna die. Awusenamehlo, manje ukhala ngani? Ngisondo le-train, bheka manje ngiphansi. Sengihambe emoyeni, bathi anginawo ujantshi. Sifo siningi boyivikela, gqoka nalibhantshi. Hey, ye wena saba amanzi. Tshela mina ukhala ngani? Nginja ikasi, ngagcwalisela ngitrepha ngekasi. Ye wena saba amanzi. Tshela mina ukhala ngani? Nginja ikasi, ngagcwalisela ngitrepha ngekasi. Angivume nginihlephule, ekushwale nginikepule. Bafana ngeke nilunge, ngumlilo ngeke ungipule. Dlula i-firefighter kwazangoma ngeke nje sipule. Ikhanda ngiyalikhiyela mangiplaka, ngifuni nje zulu. Mashaya ikasi rap iminyango iyayivalekela. Asimane sibhalansise, maybe sizoyivulekela. Sebengaphakathi, why manje besivalethe? Mane siphuze utshwala beni i-aim yethu kunidakela. Ish, ngehlisa umoya, thela igasi phansi. Zohlala-ke ngilinde masingakafiki isikhathi. Kanti le mnyango ivuleka mekunjani? Ngangithi ngizoyiphosekela okweshandisi ngena ngibali. Yabona ngisazi, ekuse akunajive. Sacabanga iplani, funa ukukhanda imali. Majita angakhanya, nakho kumele nikwazi. Asoze sibone ngasolinye, aseni ubradakhe. Ye wena saba amanzi. Tshela mina ukhala ngani? Nginja ikasi, ngagcwalisela ngitrepha ngekasi. Ye wena saba amanzi. Tshela mina ukhala ngani? Nginja ikasi, ngagcwalisela ngitrepha ngekasi.